Díochait a d'uirbhile, conas atá cuirsaí leat a chara. Tá súil agam go bhfuil tú go maith. Ein scéal? Tá glumach an seo thuas mar chuir dalta ceist orm le déanaí. Conas a déartha Small World as Gaeilge. Má a stríomid go litriúil, dahan beag, ach mar is óldúin, tá an Gaeilge saolaíoch, crathach is fillite. Jeremid is fánach an áit a bhaithá glumach. De rúchláin é a rá an chéadúir eile a chasan tú le duine go randamach. Dhéanach sé an cás níos randomí fiú. Tharla sé dumsa cúpla uair. Bhuail mé le cara a raibh mé ar scoil léithí I Rishikesh, an India. Is páirtithe beirithe iad ár máthacha I Nuachtlitir. Cótharlú, cóir deach in úna. An bhfuil scéal agat cosúla seo. An greideann tú go darlíonn rudaí ar chúis. Tám díreach tar éis cuimhnamh. Bhuailim le chéile arís ar eitilt. Bliain níos déanaí, ó London go Nuachtlitir. Tugach siocháin dúin taobh le chéile. Déadach sé a bheith rómán súil. Scéal grá jazz a bheith ann. Is ait an mac an saol. Cílíonn sé sin, the life is the strange sun. Tá sé ait, ach nach bhfuil sé íomhín. Bíoch lá iontach agat. Grá mór, Molly.